Kintu uggwá hóbor ainnon de, aziya de asé Irane eilla ekkán elan gorí diyé de, Amerikaye zodi Iranor uore nuclear loi hamla gorí de ói tákile, Irane yó ekí átiyar loiyóre zuab dibo buli hoiyóre elan gorí diyé. Toi duniyaye hoódde ki, eilla óile Iranottú nuclear toiyar óiye de né, nuclear banai félaiye de né, te eilla uggwá sual aiccé duniyar muúntu. Te aró ekkán hotá hoiyé de ki, Amerikaye zodi drone operation solaile, Irane yó de ekí dhoilla gorí drone operation Amerikar ze ze decór mazé gáñthi asé, inor mazé solaibo hoiyé. Toi aró hoódde ki, Iranottú eilla jinis asé de, ze jinisún duniyaye no zane. Héen hoiyé de asé, Iranor uggwá IRGC-r commander boro, Saddam Hussein buli hoiyóre uggwá, ibe de asé hotá iín hoiyé aziya, inor babote añí onorare diniya cúndor gorí incállah céc forzonto buzái hoiyúm. Toi onorar hañsé hámica ekká request goróm de, faile mor buraburi murubbi ókkole ekká sai farban share gorí diba, faile céc forzonto sáte táiba. Toi báiyain, onora zano, zeéñtte niki Iranore fura duniyaye sibi dóri manaiyóre de asé hawa sonna goijjé, yián de asé, yiántu uggwá háit dinna Amerikaye cómo dil, cómo yián de asé Iranore diyé de no, Amerikaye cómo yián loiyé de. Toi duniyaye te zane, Irane de asé Amerikar zedún gáñthi ókkol accíl, zedún átiyar ókkol, defense system óite, radar óite, Israel foijjonto loiyóre dóngco gorí félaiyé. Toi itará de asé Iranore zettót ekkán uddú kamiyabir sáte, itarar moncá furon gorí no fare. Toi itará háit din ibá de asé duniyaire boóñt diyóre, Iranor bondú ókkolore manaiyóre, Iranore lorai táma baiyé de. Kiyólla Amerikar gáñthi inor mazé abar mal ókkol aní de asé, ítara mone goijjé de Iranottú mal hom ói giyói, añára de asé ar kessú átiyar aníyóre zodi ar hoddin de asé hámla goillé Iran ki ói zaiboi, cylinder yóla óile óibo. 40 din lorai gorí no fari, ham yián goijjé diya. Toi átiyar ókkol aní abar lorai cúru goijjé, bana diyóre Strait of Hormuz ottu, kargo jáhaz zadde eçe Iran hámla goijjé buli hoi. Toi yián kiyólla goijjé hoilé héñtte Iranor mazé, zeéñtte Ali Khamenei sábore jonaza forar, ítara de asé Id aile honókkan musolmanor dórmo aile hámla cúru goré de. Kiyólla musolman ókkol bezi táke de thaimor mazé. Toi Ali Khamenei sábore jonaza zettót forar bana ekkán diyóre Iranore abar hámla cúru goijjé. Toi Irane tará mone goijjíl de Irane falta zuab no dibo. Kintu Irane adá gonta uddú deri no goré, sáte sáte zuab diyé. Toi híyan diyó 13-14 din lorai gorí átiyar zin accíl ín furai giyói. Oón duniyar muúntu Amerikattú, long range missile, short range missile, héilla defense system, radar, saf gorí hótom ói giyé buli hoi, duniyar muúntu forhácce aigiyói. Toi yá kessú tará átiyar abaró engineer ókkolore hoiyóre de asé toiyari gorér. Toi eén thaimor mazé yá uggwá hóbor ói giyói de, Iranore de asé Amerikaye lamattú hámla goríballa toiyari gorér. Toi añí gelde hóborottú hoiyí, toi zettót toiyari gorér, Irane toi hín beggún follow gorér, hoçé ki gorér, hoçé ki no gorér, Amerikaye hín de asé Irane follow gorér. Toi Irane yar agottú Iranor torfóttu hoói diyé de ki, IRGC torfóttu yar agottú hoói diyé de ki, añár fóse eilla toiyari gorér de IRGC ókkole, yiántu hoddin age yó hoiyé de ki IRGC r commander ókkole, ar IRGC ttu eilla kómota óiye de Iranottú oinno decór mazé order faile sorkaror torfóttu oinno decót góliyóre hámla goríballa hé durot ready óiye. Héen hoilé kiyólla hoiyé hoilé Amerikaye plan gorí de ín hoói faijjé. Amerikaye sura báfe Iranore ground operation solaibálla. Ar de asé hín tiyó no faile nuclear maribálla. Toi Irane hín agun hotá hoói de kiyólla, ítara fottí ekkán zane de yían taráre zanai diyé. Toi aziya zibá Saddam Hussein buli hoiyóre de asé IRGC r dhoóñr uggwá cícu commander neta, ibáye hoódde ki, Amerikaye zodi añárar uore nuclear loi hámla gorédde ói tákile, Irane yó ekí dhoilla átiyar loi de asé Amerikare zuab dibo. Amerikaye zeilla torika loi hámla goribo, Irane yó héilla torika loi zuab dibo. Yián kiyólla hoiyé hoilé, arekkán hotá hoiyé de ki, Iranottú ze mallún asé, beci beci gubonot asé de héilla jinis ókkol duniyaye no zane. Ehón de asé Iran hoó de yián eilla dec, ar zonor tabedari gorí, ar zonor hókum maniyóre sole de héilla dec no. Irane ar zonoró hókumot goré de, oinno decór hókumot gorí fare de héilla ki óiye? Héilla ofuzotto óiye. Ehón de asé Irane hoódde ki, Amerika elamattú hámela goille, añára elamattú hámela gorí Amerikar gáñthi zedún asé, edúnore kobza gorí félaiyum. Ar de asé Iranore ze átiyar loi estemal gore, Iraniye hé átiyar loi estemal gorí Amerikar uore hámela goijjé, en hoiyóre hoóde. Toi ehón duniyai hoódde ki, héilla óile Iranottú tóile nuclear toiyar óiye dé. Toi ó yián, Iranottú nuclear toiyar ói giyói, Irane nuclear toiyar gorí félaiyé. Toi iín duniyar muúntu no hoódde. Iran kiyólla eddúr cókticali ói giyói hoilé, Irane gubone yar bout age nuclear toiyar gorí félaiyé. Toi aró hoódde ki tará, añárattú eddúr cókti óiye dé, Amerika foijjonto hámela goríbolla toiyar así. Añára muúntu hálot saiyóre de asé, hoilla gorí step lowa foribó dé, éilla gorí toiyarit asé. Military yó toiyarit asé, ottú hámela goríbolla yó toiyari asé. Itará de asé drone, missile, defense system, radar system, éilla de asé ground operation goríbolla, fottíkkan step by step toiyari loi táikke. Toi onorá oinno hóborottú yó sai faribá, onorálla buli hóbor gán no. Toi zodi bála laile mor buraburi mor biyókkole sai faribá, share gorí diba, hóbor gán eddúr. Etún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Irane zobordos dóñk diyóre de asé statement nelai. Iranor military general zibá asé, íbaye fura duniyaiye zane fán dóñk diyóre hotá ókkol hoiyé. Ki hoiyé de hoódde tákile, Amerika añárar corot no maner. Amerika nizam mari táikke de ite de asé, añárar uore hámela goríbolla ite de asé, hátiyar ókkol zoma gorédde. Añára buzí faijjí, añárar corot no manon mane ite bútoijja toiyari gorón. Tóile ite zetok toiyari goríbi gor, Amerikar Donald Trump ore hoódde, tui zetok toiyari goríbi gor, Musolman decót mazé tor bes hátiyar, tor fóuj accíl de ín tobá ói giyé de giyói. Éçe ziín niki bes ókkol asé híin kabiliyot nái. Éçe táki fare de héddur kabiliyot no rakí. Ela zodi hámela goros de óile, Irane dóriyore hoódde Belgiriya. Belgiriyar mazé Amerikar bes asé. Iín honó Musolman dec no. Éçe maribó. Saipros asé, Saiprosor mazé Amerikar bes asé, éçe maribó. Yurop dec ókkolor mazé Amerikar bes asé, zeçé zeçé óibo goi, ze decót óibo goi, ela héçe mariyó. Ó ma, hoçé Musolman dec félai, hoçé Yurop decór mazé asé, hoçé hoçé Amerikar bes asé, ín tuaite maribó de. Añárattún furafuri toiyari goijjí, toiyari así, ei iínot mazé hámela goríbolla. En hoói de asé boyan di, statement ó neelaiyé. Yar baade zai Musolman dec ókkolore hoiyé de hondilla. Agor honó kune hane Amerikar fóuj táigiyé de óile, kessú tura bóut sama saman hátiyar táikke de óile, honó Musolman decóttu zodi ki añár decót mazé suri gorí faro, raitta faro, zodi añár uore hámela goródde ói tákile, hámela goittó aiyédde ói tákile, tuáñrar dec yíanore Dubai, Kuwait, Behrain, Jordon, iínore zendilla maijjí, yíattún aró dhabol gorí mariyum. Huciyar táiba, honó Amerikar fóujore tuáñra zaga nodibá. Zaga dileyó zodi ki añáráre zodi maribálla zodi tuáñra eri diya raikkó de óile, tuáñraró ela eri diya di noóibo. Hái félaiyum. En hoói hoói de asé boyan ókkol der. Aró hoódde, ze niki Amerikar fóujore ziyañta dóri di faribó, 30,000 dholar kimot diyum, ek matá gona, ekzonor fisé. En hoói hoói de asé boyan ókkol der. Háir, Amerikar Donald Trump hoódde, hoódde Iran loi añára loi hotábattára soler, razi robbot ói zaiyum boi. Yar baade de asé, Hormuz doriya kúli zaibou goi. Hormuz doriyattú jaáz ókkol, telor jaáz ókkol, gesor jaáz ókkol, hána finar jaáz ókkol aái faribó. Tuáñra cántir sáte, sukúnor sáte tái faribá, en hoói koumoré buz der. Giyói Amerika, foçot giyói, Amerikar lalos gorí laf nái, Amerikar hotá dóri laf nái. Amerikar, ami ze Amerika iyót asé age, Amerikar mazé ze raza óibo goi, ze honó razar thaimot, íte Amerikar razaye zodi e hotágan hoó, "E toré mariyum, toré dóri ainnúm, toré dase dec mariyóre fana gorí diyum," en hoité dóñk dile dase dec híinor raza baade pablikor hoilla uddá faní ói zaito goi de, endilla Amerikare les fúndot diya faiyé hone Irane. Ar zaó, cúkuriya, alhamdulillah. Iranor Allaye gabi modot diyé, honó decor modot sára. Iran dase nizor théngot mazé tíyaiyóre larái gorí Amerikare dáfai baade aró dase dóñk de di faredde yián bicí behétor, yián dase Allar torfóttun dase bicí gabi modot gorá fún goijjé. Ar zaó. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar. Zendilla andár óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andár no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.